Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahim ede Bangladecor Prime Minister Tarique Rahmanor mazé mocora Rohingya koumor issur babote. 21 tarík Jun, yáni gelde háliya, Bangladecor Prime Minister Tarique Rahmane foóila Bangladecor Prime Minister hísabe ham gorí loi baade foóila bar gelde háliya Malaysiar mazé sófor goijjé. Ibá óilde foóila bar dec bidecor sófor Bangladecor Prime Minister Tarique Rahmanor. Zeçé Bangladecor Prime Minister Tarique Rahmane gelde háliya Malaysiar mazé foóñsi baade Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahimor torfóttu bicí izzot goríyaré Bangladecor Prime Minister Tarique Rahmanore Malaysiar mazé welcome goijjé. Zeçé aziya 22 taríkor din Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahim loi foóila bar meeting goijjé Bangladec ede Malaysiar taallukatoré mozbut goríbolla, zeçé AI, energy, investment, economy, endilla Bangladecor manúic ókkol Malaysiar mazé ham gorédde, ítarar behétoror babote Malaysiar hókumot loi aziya meeting goijjé. Zeçé aziya Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahimor torfóttu hoiyé dé, aziya Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahim ede Bangladecor Prime Minister Tarique Rahmanor mazé meeting goijjé dé híbar mazé Rohingya koumor issur babote nozor diyaré hítara meeting goijjé buli aziya Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahimor torfóttu hoiyé. Zeçé aró Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahimor torfóttu hoiyé dé, Malaysiar hókumot ede Bangladecor hókumote miliyaré ham gorí zaibou Bormar hókumot loi foijjonto Rohingya koumor issur babote buli aziya Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahimor torfóttu hoiyé. Zeçé aró Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahime Bangladecor hókumotoré Bangladecoré cúkuriya goijjé Rohingya koumoré ekkula tat modot gorí zatte hétolla buliyaré zendilla zaga zomin ar zeto dóronor modot ókkol Rohingya koumottú lage, héto dóronor Rohingya koumoré di zadde hétolla buliyaré Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahimor torfóttu Bangladecoré yó cúkuriya goijjé. Zeçé aró Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahimor torfóttu hoiyé dé, hóde Rohingya koumor zennán ekká de hóde behétor solution asé híyan óilde hóde Rohingya koumoré hóde tará nizor decor mazé sóiyi salamotor sáte wafes foóñsai don hóde híyan hóde Rohingya koumolla hóde sobsete behétor ekkán solution buli aziya Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahimor torfóttu statement lekí dé híyan mazé hoiyé. Of course, on behalf of all Malaysians, may I express my profound gratitude for the presence and for Excellency Prime Minister Tarique Rahman from the People's Republic of Bangladesh to accept our invitation and to visit Malaysia. I'm so pleased that Malaysia is the first country that he chose for his official visit.